tun trum chu text nal deuh deuh a zia dan karon tilang dona text hi hetiang hian in duang text kha in chhum saber dona ni hemi text tu la tang hian headline text tu la tang hian in chhum saber dona in chu zuwa chuan new layer ron nei le a headline hian in new layer lo nei le ni new layer an kan right click anga rasterize layer rasterize type hi I click leang chumi zuan hemi a thumbnail sa hian hemi hi thumbnail sania tan I right click anga select pixel heti hian I text hi lo in select don ani headline hian in hei hi foreground le background an nia headline hi hei hi foreground le background an nia chumi chu deepa ngai hi line color shan te poilo tang se I keyboard a d khai met to panga ti hian default a alo le bei don ani default an ti hian d kha han met la chumi zuwa filter ai kalanga render clouds ti khan alo omang chuan I deselect le da yang select a deselect chuan filter ai kal lenga pixelate crystallization hian I kal lenga hei hi a crystal dan tura hi iduang tok in adjust to na yang I okay yang ho khutiam khuan aron crystal ta ni chumi zuwa stroke hi peleang layer atang layer style stroke tikhan chu stroke hi chu iduang tok a lian di pe ma yang size a position an hian center blend mode thi normal ni so opacity po ti khuan fill type an hian gradient si langa a gradient an hian in copper I thlang leang ti khan chuan line hian in scale an hian te ni duang tok in adjust le to mai don ni chuan I okay to mai yang chumi zuwa layer a bok layer style bevel and emboss style an hian stroke emboss si pe yang adapt technique hi smooth ni se adapt pa hi a full in petaila moi don em kan en potang ti khana full in om se chuan a size hi chu a moi tok in adjust to mai idu ang a moi tok khan tiang vel po hian a moi tok re chuan he ta en thaze lela tetlai angle hi idu lei ti dang lam thaya idu lo lei ti dang lam lo thaya kulai ka chu chuan tunan hianin kan ti dang lam de don lem lo ani chuan hemi global light hi kan tik kewang ai alowin an tik chuan khuti khulia ai tik khan dang lam le ni gloss contour an hianin line hian ring kan pe yang tikhan a lan dan a ron dang lam le anga chuan yo khele tong chuan he ta background layer an hian I select le background layer a I select le a background ta hian I du color I phang thai ani tunan chu foreground color hi tlaya foreground color hian mang mei taila alt le delete ka phet ko pang alt ka phet anga delete poi khat ka phet zawang tikhan background a kan siam le to a chumi zuan hemi lai hi ron tle sap sap turin kan siam le dona brush tool atang brush tool hei hi ni kan right click ang brush tool an hi ni du dui thlangang a star thai ang chi kha I thlang don ani tianin zonga kan duanga vak lo wangin settings an hian kan kalanga azorted brush tikhan azorted brush an hian an en taila kan duanga donem het lai bi ang hi kan thlang hemi ang hi tikhan kan double click zawanga foreground color hi white a kan peleang
chu bi huai ta pele tur chuan hei hi kan click zo ka tiang lai te hi te khan foreground color white in alo om leang chuan a brush size hi ti lian le dona chu mi ti lian tur chuan brush sa bok kan kal le a he ta chungan option tulan ti khan kan duang tokin kan han ti lian anga size o i duang tokin ti lian lenga tiang khan chuan i duang to kai ti lan hnuwa tan hi in click zo anga new layer la teng zoka new layer chuan new layer hi a chung bera tur ani tan tatang hian ti ani choi chho me ang ti khan chungai han danga tan hian click zawila he teng khian atle angin aron lang thei don ani khaka text moi da wasiam dan ani hemi hi da lu tuk chuan a moi bik chuang lawa a moi tok te khi oma chuan a dana om chi te po hi thliar hran thiam ve ngai dona teng khian aron tle sep sep ang khan lang don ani hei hi text uluk taka moi taka siam dan ani hetiang lo poi siam dan sang sang a oma amaro chu hei hi tuna kan preview thai chin ni se ti hian headline chu i du du danin chei moi to ngai ang ka ti hian han en taila tle sep sep angin a ron lang to mai ta ni